Oke teman-teman, hari ini kita akan unboxing bersama Dedek Relova. Ini dia. Halo teman-teman. Di video sebelumnya aku belum ikut karena aku lagi bobo. Sekarang aku ikut. Aku udah bangun ini. Kita mau buka mesin pencukur rambut bayi buat aku. Oke teman-teman, ayo kita lihat. Ayo kita lihat ini nih, pegang di sini. Nah, ini teman-teman, ini mesin cukurnya barusan datang. Ya Dede ya. Dede udah nggak sabar teman-teman, dia ngeliatin ini terus. Dia mau buka nih kayaknya nih. Ayo kita lihat. Hati-hati guntingnya ya. Jangan sampai kena Dede ya. Kita buka dulu ya. Kita buka dulu, harus hati-hati, jauhin dikit bunda, jauhin dikit biar kelihatan nanti pas dibuka ya. Kayaknya kameranya dari situ deh, nggak gelap ya, Dedek aja ngeliatin, Dedek aja ngeliatin ini terus ya. Nah, pas banget ini. Agak susah ya bukanya ya. Dari kemasannya sih aman ini sepertinya ya, safety banget. Jadi kita lihat kelengkapannya ya nanti ya. Iya sayang. Wow, ampun, ya ampun. Lihat ini teman-teman, mesin cukur rambut itu bagus banget. Tuh, kita buka ya. Tuh. Boleh didekatin ke sini bunda, ke arah sini. Bentar. Ini kita buka dulu. Bisa pakai ini, nggak apa-apa pakai ini ya. Kita buka dulu, coba kita lihat lengkap atau tidak isinya. Mereknya, coba kita lihat mereknya ya. Ini Dimitri apa nih? Tuh, ada sisirnya buat bersihin sama untuk alat-alat ukuran rambutnya ya. Nah, ini yang terpenting. Mesin cukurnya. Nanti kita buka. Kita lihat lagi. Ini udah kosong ya teman-teman ya. Kosong. Kabelnya buat bersihin, nanti bersihin pipinya itu. Iya. Ini buat alasnya nih. Alasnya biar bajunya nggak kena. Ya bajunya nggak kena. Besar teman-teman. Buat alasnya ini nanti ya, buat cukur rambutnya. Coba kita lihat ya mesinnya. Udah nggak ada apa-apanya lagi, cuma ini aja. Kita buka, coba kita nyalain ya teman-teman ya. Coba kita langsung nyalain ya, coba ya. Ini lagi off gitu loh. Nyala ya tuh, bergetar. Coba Dede yang pegang. Coba. Dia kaget. Bentar ya. Iya. Udah. Nanti mau kita coba cas dulu ya, masuk atau tidaknya. Nanti kita coba cas dulu. Casnya di sini. Ini buat masukinnya. Nanti coba kita colokin ya. Kita coba colokin dia masuk atau enggak jasanya. Udah segitu aja deh Pak. Ayah sampai menit buat ini. Halo teman-teman, udah dulu ya, saksikan rambutku yang panjang ini nanti akan dipotong gundul, oke? Nah, jadi kita cuma dapat ini kabel pencukurnya, kabel buat ngecasnya sama ini. Atau mau coba kita pasang dulu. Kita pasang dulu ya. Saya juga belum tahu nih cara pasangnya. Apakah seperti ini ya.
Siapa nih? Ini kali. Gimana ya? Ini ya. Gini ya. Gini ya. Ini tuh. Tuh. Pokoknya cuma kuping aja potong. Tarik ini bisa masuk. Coba yang ini. Oh, ini juga bisa. Oh, ini ada dua. Satu ini bisa ada dua ukuran tuh. Tuh. Iya, Dede Eze udah nggak sabar ya. Liatin ini terus Dede Eze ya. Ini kan Dede Eze ya, iya. Lagi. Nih. Tuh. Bisa, ini bisa. Ih, ayah di tarik-tarik. Dede Eze mau pegang katanya teman-teman. Dede Eze mau pegang katanya. Mau pegang. Nggak mau dia pegang. Tuh. Sudah dulu ya teman-teman. Dadah, sampai jumpa lagi. Dadah.